السلام عليكم. هذا الفيديو غادي يكون عبارة عن ملخص ان ريزومي ديال درس دي كالكول انتغرال. هذا الفيديو موجه لي 3 فيليير بي سي اس في تي اي سيونس مات، ولكن هذا الفيديو موجه بالدرجة الأولى لي 2 فيليير بي سي اي اس في تي. الفيديو ديال سيونس مات بخصوص هذا الدرس راني ديجا درتو. اللي بغى يشوف الفيديو الخاص بالسيونس مات فراه اللين ديالو كاين في الديسكريبسيون ديال هذا الفيديو. غادي نبداو اول حاجه طبعا بلا ديفينيسيون. لا ديفينيسيون دو l'intégrale de f de a à b. هاد l'écriture تتقرا l'intégrale de la fonction f de a à b. وباش نهضروا على هاد l'intégrale خص la fonction f تكون continue entre a et b. Si la fonction f est continue entre a et b, alors l'intégrale de la fonction f de a à b est définie par grand F de b moins grand F de a, où grand F est une primitive de petit f sur i. Yani pour tout x appartient à i, f' de x هي petit f de x. إذا باش نحسبو هاد الانتغرال en utilisant هاد la définition يكفي تكون عندنا l'expression d'une primitive de petit f. إلا عندنا une primitive ديال petit f l'expression ديالها on peut facilement calculer grand f de b moins grand f de a et on trouve la valeur ديال هاد الانتغرال. في هذا الدرس غادي نحتاجو الدرس ديال لي بريميتيف بزاف. اللي مازال ما ضبطهمش تنصحو يمشي يضبط لي بريميتيف، عاد يرجع يتبع الفيديو. انا ديجا درت فيديو على لي بريميتيف، غادي تلقاو اللين ديالو في الديسكريبسيون. هاد ليكسبرسيون grand f de b moins grand f de a يمكن لينا نوطيوها كوم سا. نديرو f de x، نديرو دو كروشي، ونديرو هنا b وهنا a. نشوفو دابا دي زيكزامبل. نبداو بهاد الانتغرال دو t من 0 ل 1. f de t هنا هي لو t égal نفتحو لي دو كروشي ونحددو une primitive de t. une primitive de t كما تتعرفوا هي t carré sur 2. en général une primitive ديال t à la puissance alpha هي t à la puissance alpha plus 1 sur alpha plus 1 si alpha est différent de moins 1. Au le cas ديال moins 1 t à la puissance moins 1 هي 1 sur t. une primitive ديالها sur r plus étoile كما تتعرفوا هي la fonction ln. هنا عندنا t هي t à la puissance 1. une primitive ديالها donc هي t à la puissance 1 plus 1 sur 1 plus 1 اللي هي t carré sur 2. نديرو هنا 0 ونديرو هنا 1. 0 1 égal. ودابا غادي نحسبو، غادي نعوضو هنا ب 1 بهاد لو 1 بهاد لو نومبر اللي كاين الفوق. 1 au carré sur 2 نديرو لو موان، عاوتاني نعوضو في هاد لا كونتيتي بالعدد اللي لتحت اللي هو 0 ناقص 0 au carré sur 2 donc égal 1 sur 2. إذا الانتغرال ديال t من 0 ل 1 تيساوي 1 sur 2. ننتقلو دابا لهاد ليكزامبل. f de t هنا هي الكوس دو t égal غادي نفتحو لي دو كروشي. une primitive ديال الكوس هي سين، دونك هنا سينوس دو t نديرو هنا 1 هنا 0 égal غادي نعوضو دابا هنا ب 1 سينوس دو 1 ناقص وهنا غادي نعوضو ب 0 سينوس دو 0
égal sinus ديال 0 هو 0 إذا égal sinus ديال 1. ننتقلو دابا لهاد l'exemple. f de t هنا هي exponentielle de t égale une primitive ديال la fonction exponentielle هي exponentielle. هنا غنديرو exponentielle de t هنا غادي نحطو ln جوج وهنا 0 ln ديال جوج égal دابا غادي نعوضو هنا ب ln ديال جوج on obtient exponentielle ديال ln ديال جوج ناقص وغادي نعوضو دابا ب 0 exponentielle ديال 0 égal exponentielle ديال ln جوج هي جوج exponentielle ديال 0 هو واحد جوج ناقص واحد هي واحد. نشوفو دابا بعض les propriétés ديال l'intégrale. Soit f est une fonction continue sur l'intervalle i et a, b et c trois nombres de l'intervalle i. L'intégrale ديال f de a à a لاحظوا هنا عندنا نفس لو نومبر في لي بورن ديال l'intégrale. إلا كان عندنا نفس لو نومبر فالانتيغرال غادي يساوي 0. علاش؟ لأنه d'après la définition l'intégrale من a ل a ديال la fonction f égale grand f ديال هاد لو نومبر اللي كاين الفوق اللي هو a ناقص grand f ديال هاد لو نومبر اللي كاين لتحت اللي هو a. grand f de a ناقص grand f de a c'est 0 où grand f est une primitive de petit f sur l'intervalle i. هنا واحد الملاحظة قبل ما ندوزو لي زوطخ بروبريتي. إلا لاحظتو مزيان قبيله كنا تنكتبو l'intégrale من a ل b f de t dt ودابا تنكتبو l'intégrale من a ل b f de x dx. هنا غادي تسائل واش كاين شي ديفيرونس بين هاد ليكريتور وهاد ليكريتور. لا ريبونس اي نو. هاد لي دوز écritures تيعنيو نفس الحاجة. يعني هنا دير الفاريابل اللي بغيتي على بلاص دو t دير x ولا تقدر دير اونكور z الانتيغرال من a ل b f de z dz اكسيتيرا. دير الفاريابل اللي بغيتي. يعني الانتيغرال باغ اكزومبل من 0 ل 1 ديال t dt راه هو نفس الانتيغرال من 0 ل 1 x dx راه هو نفس الانتيغرال من 0 ل 1 z dz سي لا ميم شوز. في هاد الحالة تنقولو ان هاد الفاريابل est une variable mute متغير صامت. بحال مثلا في لي فونكسيون إلا كانت لا فونكسيون f هي لا فونكسيون qui à chaque x fait associer x carré alors c'est la même chose إلا كتبنا la fonction f هي la fonction qui à chaque t fait associer t carré ولا إلا كتبنا أن la fonction f هي la fonction qui à chaque z fait associer z carré. هاد لي trois écritures تيعنيو نفس la fonction. غير هو غالبا في لي زانتيغرال تنستعملو لا فاريابل t ولا تنستعملو لا فاريابل x. حتى في لي فونكسيون غالبا تنستعملو x ولا تنستعملو t. نرجعو دابا لي بروبوزيسيون. La proposition 2 l'intégrale de la fonction f de a à b تيساوي moins l'intégrale من b ل a ديال la fonction f. إذا فاش تنضربو ان انتيغرال في لو موان لي بورن ديالو تيتقلبو. هنا من b ل a هنا ولا من a ل b. علاش؟ لأنه d'après la définition moins l'intégrale من b ل a f de x dx égale moins وهاد l'intégrale تيساوي grand f de a le nombre اللي كاين الفوق
moins grand F de B égale donc moins F de A moins fois moins c'est plus F de B. Donc c'est F de B moins F de A. Ou F de B moins F de A ou l'intégrale من A ل B F de X dx. Le B, le A. Ou bien sûr, grand F est une primitive de petit f sur l'intervalle I. إذا moins l'intégrale من B ل A ديال F تساوي l'intégrale من A ل B ديال F. Par exemple, l'intégrale من 0 ل 1 x au carré dx تساوي moins l'intégrale من 1 ل 0. Donc 1 غيرجع لتحت و 0 غيولي لفوق x carré dx. ننتقلو دابا لا troisième propriété وهي اللي تتستعمل بزاف في لي زيكزارسيس. l'intégrale من a ل b ديال f تساوي l'intégrale من a ل c ديال f plus l'intégrale من c ل b ديال f. غادي تتسمى لا relation de Charles بحال في لي فيكتور. لو فيكتور AB تساوي إلا دخلنا لو بوان سي بين A و B لو فيكتور AC بلس لو فيكتور CB. هنا الانتغرال من A ل B ديال F تساوي الانتغرال من A ل C. Regardez bien من A ل B هو الانتغرال من A ل C بلس الانتغرال من C ل B ديال F بيان سور. وهنا كملاحظة ماشي ضروري لو نومبر سي يكون بين A و B باش نقدرو نديرو لا غولاسيون دو شارل. نقدر باغ اكزومبل سي ميكونش بين A و B. باغ اكزومبل يكون A وحدة B كبار من A و سي كاين هنا سي صغار من A. باغ اكزومبل سي هو موان 1 A هو 0 و B هو 1. الوغ لانتيغرال في هاد الحالة من 0 ل 1 f de x dx من 0 ل 1 من A ل B تساوي الانتغرال من 0 ل موان 1 f de x dx بلس الانتغرال من موان 1 لو نومبر اللي هنا هو اللي هنا من موان 1 ل B اللي هي 1 لهاد لو نومبر اللي كاين هنا f de x dx. Regardez bien l'intégrale من A ل B. l'intégrale من A ل B ديال la fonction f تساوي l'intégrale من A ل C plus l'intégrale من C ل B. من A ل C plus l'intégrale من C ل B bien sûr ديال la fonction f. نديرو دابا la démonstration ديال هاد la propriété. عاد ندوزو لأن exercice اللي غادي نطبقو فيه هاد la propriété. هاد l'intégrale d'après la définition l'intégrale من A ل B f de x dx تساوي d'après la définition grand F de B moins grand F de A où grand F est une primitive de petit f sur l'intervalle I égale grand F de B غادي ندير ناقص grand F de C plus grand F de C. يعني بحال اللي ما درت والو moins grand F de C plus grand F de C هي 0 ناقص grand F de A égale d'après la définition grand F de B moins grand F de C هي l'intégrale من C ل B f de x dx plus grand F de C moins grand F de A c'est l'intégrale من A ل C f de x dx. إذا l'intégrale من A ل B ديال f تساوي l'intégrale من A ل C ديال f plus l'intégrale
من سيل بي ديال اف. نشوفو دابا هاد ليكزيرسيس. كالكولي لانتيغرال من موان 1 ل 2 ديال لا فالور ابسولي ديال اكس كاري موان اكس. هنا ما نقدروش نحسبو هاد لانتيغرال ديريكتومون اون اوتيليزون لا ديفينيسيون، لان ما تنعرفوش اون بريميتيف ديال لا فالور ابسولي دو اكس كاري موان اكس. لا فالور ابسولي ديال اكس كاري موان اكس ماشي من لي فونكسيون UGL اللي تنعرفو لهم اون بريميتيف. كون ما كانتش هاد لا فالور ابسولي هنا، وي لا فونكسيون اكس كاري موان اكس تنعرفو لها اون بريميتيف ديالها، حيت تنعرفو اون بريميتيف ديال اكس كاري و تنعرفو اون بريميتيف ديال اكس. دونك اللي خلق المشكل هنا هو هاد لا فالور ابسولي. فبحال هاد لي زانتيغرال اللي فيهم لا فالور ابسولي، اول حاجه نديروها هي ندرسو لو سين ديال اكس كاري موان اكس، هادشي اللي كاين لداخل في لا فالور ابسولي، على لانترفال موان 1 2. اكس كاري موان اكس تتنعدم في 0 و 1 حيت تساوي اكس في اكس ناقص 1. اكس كاري موان اكس موان لانفيني بلس لانفيني 0 1. هنا بلس إشارة أ هو 1، وداخل الجذرين عكس إشارة أ موان. حنا بيان سور غادي نحتاجو الإشارة ديال إكس كاري موان إكس غير بين موان 1 و 2. موان 1 صغر من 0 كاين هنا، و لو 2 راه كبر من 1، نحتاجوها غير على موان 1 2 0 1. قلنا تتنعدم في 0 و 1. هنا الإشارة ديال بلس بين 1 و 2 بوزيتيف، بين 0 و 1 نيجاتيف، و بين ناقص 1 و 0 بوزيتيف. ودابا غادي نستخدم لا غولاسيون دو شارل باش نحسب هاد لانتيغرال. غادي نقسم هاد لانتيغرال لي زانتيغرال اللي ما غاديش يكون فيهم لا فالور ابسولي. لانتيغرال من موان 1 ل 2 ايكال لانتيغرال من موان 1 ل 0، حيت غنكون عارف لو سين ديال اكس كاري موان اكس على هاد لانترفال، وبالتالي غادي نقدر نتخلص من لا فالور ابسولي. انتيغرال من موان 1 ل 0 لا فالور ابسولي ديال اكس كاري موان اكس دي اكس بلس لانتيغرال من 0 ل 1 لا فالور ابسولي ديال اكس كاري موان اكس دي اكس بلس لانتيغرال من 1 ل 2 لا فالور ابسولي ديال اكس كاري موان اكس دي اكس. حيت على هاد لي 3 زانترفال راني عارف الاشاره ديال اكس كاري موان اكس، اذا غادي يمكن ليا نتخلص من لا فالور ابسولي في كل انتيغرال من هاد لي 3 زانتيغرال. ايكال على لانترفال موان 1 اكس كاري موان اكس الي بوزيتيف. تنعرفو ان لا فالور ابسولي ديال ان نومبر بوزيتيف هي هاد لو نومبر نفسو. لا فالور ابسولي ديال ا هي ا الا كان ا بوزيتيف. هنا اكس كاري موان اكس الي بوزيتيف على لانترفال موان 1 0، اذا لا فالور ابسولي ديال اكس كاري موان اكس هي اكس كاري موان اكس. اذا لانتيغرال من موان 1 0 اكس كاري موان اكس دي اكس بلس l'intégral من 0 ل 1 la valeur absolue ديال x carré moins x على l'intervalle 0 1 x carré moins x il est négatif. إذا la valeur absolue ديال x carré moins x تساوي moins x carré moins x، لأن la valeur absolue ديال a تساوي moins a إلا كان a négatif. إذا la valeur absolue ديال x carré moins x هي moins x carré moins x dx plus l'intégrale من 1 ل 2 على l'intervalle 1 2 x carré moins x il est positif. إذا la valeur absolue ديال x carré moins x هي x carré moins x، وبالتالي كما تلاحظوا دابا ما بقاتش عندي la valeur absolue. égal نفتحوا لي دو كروشي moins 1 0 une primitive ديال x carré
هي x à la puissance 3 sur 3. كما déjà قلت لكم une primitive ديال x à la puissance alpha هي x à la puissance alpha plus 1 sur alpha plus 1. Alpha bien sûr différent de moins 1. هنا عندنا alpha هو 2. إذا غنديرو x à la puissance 2 plus 1 هي 3 على 3 على alpha plus 1 هي 3 ناقص x une primitive ديال x هي x carré sur 2 بنفس الطريقة زائد نحسبو دابا هاد الانتيغرال فتحوا لي دو كروشي 0 1 إلا نشرنا هنا غتعطينا موان x carré plus x une primitive نديرو بعدا لو موان moins une primitive ديال x carré هي x à la puissance 3 sur 3 une primitive ديال x هي x carré sur 2 plus 1 2 une primitive ديال x carré هي x à la puissance 3 sur 3 une primitive ديال x هي x carré sur 2 غادي نكمل هنا égal نحسبو هاد لا كونتيتي غادي نعوضو هنا بزيرو 0 à la puissance 3 sur 3 moins 0 au carré sur 2 ناقص attention هنا نديرو لي بارونتيز غادي نعوضو هنا بناقص 1 ناقص 1 à la puissance 3 sur 3 ناقص 1 au carré sur 2 زائد غادي نعوضو هنا بواحد دونك هنا عندنا ناقص غندير هنا ناقص هاد ناقص 1 على بويسونس 3 باردون 1 على بويسونس 3 قلنا غادي نعوضو بواحد sur 3 بلوس نعوضو هنا بواحد au carré sur 2 ناقص نديرو لي بارونتيز ونعوضو هنا بزيرو ناقص 0 على بويسونس 3 sur 3 زائد 0 au carré sur 2 بلوس عاوتاني نحسبو هادي بنفس الطريقة غادي نعوضو بجوج على بويسونس 3 sur 3 moins جوج au carré sur 2 moins نديرو لي بارونتيز ونعوضو هنا بواحد واحد على بويسونس 3 sur 3 ناقص 1 au carré sur 2 إلا حسبنا هادشي غادي نلقاوه تيساوي 11 على 6 إذا لانتيغرال إي تيساوي 11 على 6 ننتقلو دابا لأون أوتر بروبوزيسيون soit f et g deux fonctions continues et soit a et b deux éléments de i de l'intervalle i et là on a un nombre réel. Alors l'intégrale من a à b ديال f plus g تساوي l'intégrale من a à b ديال f plus l'intégrale من a à b ديال g. Par exemple l'intégrale من 0 ل 1 ديال x plus x carré dx تساوي l'intégrale ديال x l'intégrale من 0 ل 1 x dx plus l'intégrale ديال x carré dx l'intégrale من 0 ل 1 x carré dx غنديرو لا ديمونستراسيون ديال هاد لا بروبوزيسيون بحال في لي زوطخ ديمونستراسيون غادي نستعملو لا ديفينيسيون l'intégrale من a ل b f de x plus g de x dx égale إلا كانت grand f une primitive de petit f grand g une primitive de petit g alors grand f plus grand g est une primitive de petit f plus petit g علاش لأن إلا حسبنا la dérivée ديال grand f
plus grand G égale grand F' plus grand G'. Grand F est une primitive de petit f, et donc grand F' est petit f. Grand G' est petit g, et grand G est une primitive de petit g. Et donc grand F plus grand G est une primitive de petit f plus petit g. Et dans l'intégrale d'après la définition, on dit c'est oui. On les crochets. Une primitive de petit f plus petit g, on a grand F plus grand G. Grand F de x plus grand G de x. A, B. Les ici, oui. On a B. Grand F de B plus grand G de B. Naqes, mais attention, déroule les parenthèses. Grand F de A plus grand G de A. Si c'est oui, donc, grand F de B plus grand G de B moins grand F de A moins grand G de A. Grand F de B moins grand F de A. Et il y a, d'après la définition, l'intégrale من A à B, f de x dx, plus grand G de B moins grand G de A, et il y a l'intégrale من A à B, G de x, d de x. Et dans cette intégrale, c'est la somme de les deux intégrales. On la deuxième proposition. L'intégrale من A à B ديال lambda fois f égale lambda fois l'intégrale من A à B ديال f. Donc il y a une constante, un nombre qui ne dépend pas de x. نقدروا نخرجوه برا من l'intégrale. Par exemple, l'intégrale من A à B 3x carré dx égale, نقدروا نخرجوه ل 3 l'intégrale من A à B x carré dx. نديرو دابا la démonstration. L'intégrale من A à B lambda fx dx égale soit grand F une primitive de petit f sur l'intervalle i, et dans lambda fois grand F est une primitive de lambda fois petit f. علاش؟ إلا حسبنا la dérivée, c'est lambda est une constante, donc نقدروا نخرجوها, donc c'est lambda fois f', كما شفنا هادشي في القواعد ديال la dérivée. إذا هنا d'après les définitions, هاد l'intégrale غادي يساوي عندنا une primitive ديال lambda fois petit f, هي lambda fois grand f, lambda fois grand f de x à b égale, غادي نعوضو دابا هنا ب b, c'est lambda fois grand f de b moins نعوضو ب a, lambda fois grand f de a égale, دابا نعملو ب lambda fois grand f de b moins grand f de a, c'est donc lambda fois l'intégrale من A à B f de x dx. غنشوفو دابا بعض الملاحظات قبل ما ندوزو لان اكزرسيس اللي غنطبقو فيه هاد لي بروبوزيسيون. في لا بروميير بروبوزيسيون الى عندنا هنا موان f de x moins g de x, alors حتى هنا غتكون موان. En général, l'intégrale من A à B alpha f de x plus bêta g de x dx, où alpha et bêta sont deux nombres réels, égale, et là c'est la première proposition, on a plus, donc égale l'intégrale من A à B de la fonction alpha fois f de x dx plus l'intégrale من A à B de la fonction bêta g de x dx égale, d'abord استعملنا la deuxième proposition, alpha est une constante, donc نقدروا نخرجوها برا من l'intégrale حتى بيتا نقدروا نخرجوها برا من l'intégrale,
donc égale alpha, l'intégrale من A à B, f de x dx, plus bêta, l'intégrale من A à B, g de x dx. Donc, par exemple, l'intégrale من 0 à 1, 5x carré, plus 7 ln de x dx, égale, donc on a 5, on a 7, اللي تلعب الدور ديال الفا هو 5، اللي تلعب الدور ديال بيتا هو 7. f de x هي x au carré, g de x هي ln de x. Donc directement هاد l'intégrale égale 5 l'intégrale من 0 à 1 x carré dx plus 7 fois l'intégrale من 0 à 1 ln de x dx. كان عندنا هنا moins 7 ln de x غنديرو هنا moins. ننتقلو دابا لهاد l'exercice, calculer هاد l'intégrale. On a l'intégrale i égale l'intégrale من 0 à 1 جوج cosinus x moins 3 sinus x dx. غادي نستعملو la remarque précédente égale, donc جوج غادي يخرج, l'intégrale من 0 à 1 cos x dx moins le 3 l'intégrale من 0 à 1 sinus x dx égale 2. غادي نحسبو هاد l'intégrale. Une primitive ديال cos هي sin 0 1 moins 3. Une primitive ديال sinus هي moins cosinus. هاد لو موان نقدرو نخرجوه هنا, موان مع الموان سا دون بلوس. غادي نحيد هاد لو موان وندير هنا بلوس إيكال دونك 2. غادي نعوضو هنا ب 1 سينوس ديال 1 ناقص ونعوضو ب 0 سينوس ديال 0 بلوس 3 نعوضو هنا ب 1 كوسينوس دو 1 ناقص ونعوضو ب 0 كوسينوس 0 égale donc 2 sinus de 1, sinus de 0 c'est 0, ناقص 3, pardon, plus 3, cosinus ديال 1 يبقى الكوسينوس ديال 1, كوسينوس ديال 0 هو 1, كوسينوس ديال 1 ناقص 1. Donc égale 2 sinus ديال 1 plus 3 le cosinus ديال 1. 3 fois moins 1 c'est moins 3. Moins 3. ننتقلو دابا l'interprétation géométrique ديال l'intégrale. Soit f est une fonction continue et positive sur le segment AB, et soit c de f, le graphe ديالها في un repère orthogonal. L'axe des abscisses هو هذا, وهذا هو l'axe des ordonnées. بما أن la fonction f est positive على le segment AB, donc le graphe ديالها على le segment AB غادي يكون فوق l'axe des abscisses كما تلاحظوا هنا. إلا سمينا A l'aire ديال هاد لو دومين, المساحة ديال هاد القطاع, alors A تتساوي l'intégrale من A ل B ديال la fonction f de x d de x, ou bien sûr هادشي بالوحدة ديال المساحة en unité d'aire. L'unité d'aire هي l'aire ديال هاد لو rectangle. Par exemple, إلا كان الطول ديال هاد القطعة هو 1 سنتيمتر, وكان الطول ديال هاد القطعة هو 2 سنتيمتر, alors A غتساوي l'intégrale من A ل B f de x dx. هاد الانتيغرال غادي نضربوه في 1 في
جوج دونك هي جوج سنتيمتر كاري. إلا عندنا على بلاص دو 1 سنتيمتر هنا عندنا 2 سنتيمتر. الطول ديال هاد لو سيغمون هو 2 سنتيمتر. الوغ غادي نضربو هاد لانتيغرال في جوج دونك هي 4. إذا غنضربوه في 4 سنتيمتر كاري. نلخصو دابا هادشي اللي قلنا. l'aire ديال لو دومين délimité par هاد لي دو droites d'équation x égale a et x égale b, la courbe de la fonction f et l'axe des abscisses يعني l'aire ديال هاد لو دومين المساحة ديال هاد القطاع هي الانتيغرال من a ل b ديال la fonction f en unité d'aire. دونك ما ننساوش نضربو الانتيغرال فوا لو موديول دونك ما ننساوش نضربو هاد الانتيغرال في l'aire ديال هاد لو ريكتانغل. نشوفو دابا ان اكزامبل. On considère la fonction g définie sur R par g de x égale exponentielle x. Donc la fonction g est la fonction exponentielle. Dans la figure ci-contre, CG voit la courbe représentative de la fonction g dans un repère orthonormé OIJ. Le graphe de la fonction g, c'est le graphe de la fonction exponentielle. هو هذا كما تلاحظوا. هو هذا اللي بالخضر. Le graphe de la fonction g. Le vecteur i هو هذا. Le vecteur j هو هذا. إذا غادي يهمنا l'aire ديال هاد لو ريكتانغل اللي في هاد الحالة c'est un carré. Car le repère est orthonormé. فاش يكون le repère orthonormé غادي يكون عندنا la norme ديال i تساوي la norme ديال j. إذا طول ديال هاد القطعة هو 1.5 سنتيمتر. الطول ديال هاد القطعة حتى هو 1.5 سنتيمتر. L'aire du domaine coloré, le domaine, يعني le domaine délimité par la droite d'équation x égale moins 2 ou la droite d'équation x égale 1, la courbe de la fonction g ou l'axe des abscisses. إذا كما شفنا l'aire ديال هاد لو دومين اللي سميناها دلتا égale l'intégrale من moins 2 ل 1 g de x d de x fois la norme ديال i اللي هي 1.5 سنتيمتر fois la norme ديال g حتى هي 1.5 لأن le repère est orthonormé سنتيمتر كاري. نحسبو دابا هاد l'intégral من moins 2 ل 1 g de x d de x égale l'intégrale من moins 2 ل 1 g de x هي exponentielle x. Une primitive ديال l'exponentielle هي l'exponentielle moins 2 1 donc égale l'exponentielle ديال 1 غادي نعوضو هنا ب 1 c'est e ناقص غادي نعوضو ب moins 2 exponentielle ديال moins 2. Donc l'aire ديال le domaine coloré اللي هي دلتا égale هاد الانتيغرال خرج لينا e ناقص exponentielle ديال moins 2 fois 1.5 في 1.5 هي 2.25 سنتيمتر كاري. إلا حسبنا ان فالور ابروشي ديال هاد لو نومبر غادي نلقاو هاد لو نومبر تيساوي تقريبا 5.81. إذا l'aire ديال لو دومين كولوري تتساوي تقريبا 5.81 سنتيمتر كاري. ولكن بيان سور او ماتيماتيك خصنا نحطو لا فالور اكزاكت اللي هي هادي. ننتقلو دابا لو كاز جينيرال. Soit f est une fonction continue sur le segment AB
le cas précédent, quand f continue ou positif. D'abord, f غير continue, ماشي بالضرورة positif. Donc le graphe ديالها ماشي بالضرورة غادي يكون فوق l'axe des abscisses. بحال هنايا, le graphe de cette fonction ماشي فوق l'axe des abscisses. على هاد l'intervalle, la fonction elle est positive. Ou à l'intervalle, la fonction elle est négative. Le graphe de la fonction à l'intervalle, فوق l'axe des abscisses, ولكن على هاد l'intervalle راه ولا تحت l'axe des abscisses كما تلاحظوا. Alors, l'aire du domaine délimité par هاد la droite d'équation x égale a, ou هاد la droite d'équation x égale b, ou l'axe des abscisses, ou la courbe de la fonction f, يعني l'aire ديال هاد le domaine, هي l'intégrale من a ل b, ولكن ماشي ديال f, ديال la valeur absolue de f, وما ننساوش bien sûr en unité d'aire كما شفنا سابقا. إذا ردوا البال مع هاد la valeur absolue, دائما نديرو la valeur absolue وعاد نشوفو le signe ديال la fonction f على le segment AB. Par exemple, هاد la fonction اللي رسمت هنا, إلا كان هنا c, à l'intervalle AC, la fonction elle est positive. À l'intervalle CB, la fonction elle est négative. Et باش نحسب هاد l'intégrale, ندير l'intégrale من A ل B, la valeur absolue ديال f de x dx تساوي, غادي ندير la relation de Charles, l'intégrale من A ل C, la valeur absolue ديال f de x dx plus l'intégrale من C ل B, la valeur absolue ديال f de x d de x égale, à l'intervalle AC la fonction elle est positive, donc on peut la valeur absolue, intégrale من A ل C f de x dx, plus, à l'intervalle CB la fonction elle est négative, donc on dirait واحد le moins. On dirait moins, l'intégrale من C ل B f de x d de x. ودابا كما تلاحظوا ما بقاتش عندي لا فالور ابسولي، دونك غادي يسهل عليا نحسب هاد لي دو زانتيغرال كما ديجا درنا فواحد ليكزامبل. نشوفوا ان اكزامبل. On considère la fonction f définie sur R par f de x égale x. Le graphe ديالها كما تتعرفوا هو هذا، la première médiatrice. بغينا نحسبوا l'aire ديال هاد لو دومين كولوري. Alors, le domaine coloré, c'est le domaine délimité par les deux droites. Les droites d'équation x égale moins 1 ou x égale 2. La courbe de la fonction f ou l'axe des abscisses. Ouais. L'aire de le domaine, c'est A, c'est oui. L'intégrale, moins 1, 2. La valeur absolue de f de x d de x. Attention, là, la fonction f n'est pas positive, elle change de signe. Elle a l'intervalle moins 1, 0, elle est négative. Elle a l'intervalle 0, 2, elle est positive. Bien sûr, c'est en unité d'aire. أول حاجة غادي نحسب هاد l'intégrale. On a l'intégrale من moins 1 ل 2, la valeur absolue de f de x dx, égale l'intégrale من moins 1 ل 2, la valeur absolue de x, يعني f de x égale x, dx, égale, d'abord غادي نخدم بلا relation de Charles, l'intégrale من moins 1 ل 0, حيت عندي هنا x, x تيشانجي le signe في 0, là l'intervalle moins 1, 0, elle est négative, voilà l'intervalle 0, 2, il est positif. La valeur absolue de x dx plus l'intégrale من 0 de la valeur absolue de x dx égale l'intégrale من moins 1 à 0. À l'intervalle moins 1, 0, x, elle est négative, donc la valeur absolue de c'est moins x plus l'intégrale من 0 à 2. À l'intervalle 0, 2, x, elle est positive.
la valeur absolue de x هي x. Égal donc, هاد لو موان نقدرو نخرجوه على برا. نديرها هنا. Donc égal moins. Une primitive ديال x هي x au carré sur 2. 0 moins 1 plus une primitive de x est x carré sur 2 0 2 égale moins غادي نعوض هنا ب 0 0 au carré sur 2 هي 0 ناقص غادي نعوض هنا ب moins 1 moins 1 au carré sur 2 moins 1 au carré هي 1 donc 1 sur 2 0 moins 1 sur 2 il y a moins 1 sur 2 fois moins 1 il y a 1 sur 2 donc égal 1 sur 2 plus d'abord غادي نحسبو هادي غادي نعوضو بجوج جوج au carré على جوج اللي هي جوج ناقص غنعوضو ب 0 0 au carré sur 2 هي 0 إذا égal واحد على جوج زائد جوج donc égal 2,5 donc l'aire ديال لو دومين كولوري نسميوها A égale هاد الانتيغرال اللي هو 2.5 وما ننساوش نضربو في لا نورم ديال اي اللي هي 1 سنتيمتر ولا نورم ديال جي حتى هي 1 سنتيمتر لأن لو روبير اي اورتونورمي سنتيمتر كاري donc égal 2,5 centimètres carrés. D'abord, غادي نشوفو comment calculer l'aire d'un domaine délimité par deux courbes, soit f et g de fonctions continues sur un segment AB. Alors, l'aire du domaine délimité par les deux droites, la droite d'équation x égale a, ou la droite d'équation x égale b, la courbe de la fonction f, ou la courbe de la fonction g. يعني l'aire ديال هاد le domaine. Alors l'aire ديال هاد le domaine c'est l'intégrale من a ل b la valeur absolue de f de x moins g de x d de x وطبعا هادشي en unité d'aire. هنا ماشي مشكل نديرو f de x moins g de x ولا نديرو g de x moins f de x حيت عندنا la valeur absolue. نشوفو دابا un exemple soit f la fonction définie par f de x égale 2x le graphe ديالها هو هذا et soit g la fonction définie par g de x égale x le graphe ديالها هو هذا. بغينا نحسبو l'aire ديال هاد لو دومين كولوري. هاد لو دومين كولوري كما تلاحظوا elle est délimitée par la droite d'équation x égale 1, la droite d'équation x égale 2, la courbe de la fonction f ou la courbe de la fonction g. Donc l'aire ديال هاد لو دومين c'est l'intégrale من 1 ل 2 la valeur absolue ديال f de x moins g de x d de x ou bien sûr en unité d'aire. إذن أول حاجة غادي نحسبو بعد هاد الانتيغرال on a l'intégrale من 1 ل 2 la valeur absolue de f de x moins g de x d de x égale l'intégrale من 1 ل 2 la valeur absolue f de x هي جوج x g de x هي x جوج x ناقص x هي x. إذا هنا عندنا la valeur absolue ديال x tout simplement. La valeur absolue ديال x dx entre 1 et 2 x est le positif إذا égal l'intégrale من 1 ل 2 x dx. Une primitive ديال x هي x carré sur 2
دونك هاد الانتغرال تساوي جوج او كاري سور دو ناقص واحد او كاري سور دو يعني تساوي 1,5. إذا l'aire ديال هاد لو دومين كولوري سي 1,5 فوا لا نورم ديال إي هو 1 سنتيمتر، لا نورم ديال جي حتى هو 1 سنتيمتر لأن لو غوبير إي أورتونورمي، دونك إيكال 1,5 سنتيمتر كاري. دابا غادي نشوفو واحد لا بارتي من أهم لي بارتي ديال هاد الدرس، هي لا تكنيك d'intégration par partie. Soit U et V deux fonctions dérivables telles que U' et V' soient continues sur I. غنشوفو من بعد علاش هاد لا كونديسيون. Alors l'intégrale من A ل B ديال U fois V' تساوي هاد لا كونتيتي اللي هي U de B fois V de B، غادي نعوضو هنا ب B moins غادي نعوضو هنا ب A U de A fois V de A ناقص l'intégrale من A ل B ديال U' fois V. Regardez bien, هنا عندنا U fois V', le prime على V. هنا عندنا U' fois V، البريم ولات على U. انتقلنا من U ل U'، donc درنا لا ديريفي ديال U. انتقلنا من V' ل V. V est une primitive ديال V'. donc primitivina هاد لا فونكسيون هادي اللي هي V'. هاد la fonction dérivinaha ou هاد la fonction primitivinaha. En pratique, regardez bien comment on utilise la technique. C'est qu'on a un intégral de la forme, intégral من A à B, ديال le produit de deux fonctions, f de t, g de t, d de t. هنا كاين deux cas en général. إلا لاحظتي أنه إلا ديريفيتي la fonction f, primitivité la fonction g، la fonction اللي حصلتي عليها تقدر تحسب لها l'intégral من A ل B. alors استعمل l'intégration par partie avec la fonction f هي اللي غتعتبرها la fonction u حيت هي اللي ديريفيناها، و la fonction g هي la fonction v' حيت هي la fonction اللي primitivinaها. je répète، et les dérivatives petit f, f', primitivité g, c'est le grand G une primitive ديالها. Et là لاحظتي أن هاد الانتيغرال تقدر تحسبو ولا ديجا راه عندك لا فالور ديالو. alors استعمل l'intégration par partie. f هي u غتعتبرها هي u و g هي v'. لأن كما ديجا شرحت هنا في لا فورمول d'intégration par partie، la fonction u هي اللي ديريفيناها لأن دوزنا من u ل u'، دوزنا من u الديريفي ديالها، و la fonction v' هي اللي تبريميتيفات لأن دوزنا من v' ل v. هنا la fonction اللي ديريفينا هي petit f حيت انتقلنا من f ل f'، واللي تبريميتيفات هي petit g لأن انتقلنا من g ل grand G. grand G est une primitive de petit g. ولاحظوا مزيان في هاد الحالة هاد الانتيغرال غيكون هو هاد الانتيغرال لأن f هي u و g هي v'. و هاد الانتيغرال غيكون هو هاد الانتيغرال حيت u' هي f' و grand G هي v. لأن grand G est une primitive de petit g. v est une primitive de v'. إذن هاد الانتيغرال هو اللي غادي يكون هنا، وهاد الانتيغرال هو هذا اللي تنقلبو على لا فالور ديالو. حنا ديجا لاحظنا ان هاد الانتيغرال يمكن لينا نحسبوه ولا ديجا راه عندنا لا فالور ديالو، اذا غادي يمكن لينا نستنتجو لا فالور ديال هاد الانتيغرال. الا حسبنا هاد الانتيغرال نقدروا نستنتجو لا فالور ديال هاد الانتيغرال لان هاد لا كونتيتي ما فيها حتى شي مشكل. نشوفوا دابا الحاله الثانيه هي العكس. الا لاحظنا انه الا ديريفينا جي قبيله بريميتيفينا جي، دابا غنديريفيو جي. الا لاحظنا انه الا ديريفينا جي
بريميتيفينا بوتي اف نسميو غران اف ان بريميتيف ديالها. الا لاحظنا ان هاد الانتيغرال ديال هاد لا فونكسيون يمكن لينا نحسبوه ولا ديجا عندنا لا فالور ديالو، الوغ غنستعملو لانتيغراسيون بار بارتي، ولكن هاد المره لا فونكسيون جي هي اللي غنعتبروها u، هي لا فونكسيون u حيت هي اللي ديريفيناها، و لا فونكسيون بوتي اف هي v بريم دو t حيت هي اللي بريميتيفيناها. في هاد الحالة هاد الانتيغرال هو هاد الانتيغرال حيت هو الانتيغرال ديال u فوا v بريم، و هاد الانتيغرال هو هاد الانتيغرال لأن وحدة فيهم ديريفيناها وحدة بريميتيفيناها. وإلا حسبنا هاد الانتيغرال نقدرو نستنتجو لا فالور ديال هاد الانتيغرال لأن هاد لا كونتيتي ما فيها حتى شي مشكل، إذا يمكن لينا نستنتجو لا فالور ديال هاد الانتيغرال. نشوفو دي زيكزامبل باش نزيدو نفهمو مزيان هادشي. كالكولون هاد الانتيغرال من 0 ل 1 تي اكسبونونسيال دو تي دي تي. طبعا هاد الانتيغرال ميمكنش نحسبوه مباشرة حيت ما تنعرفوش ان بريميتيف ديال هاد لا فونكسيون. هاد لا فونكسيون ماشي من لي فونكسيون ايجيال. غادي نفكرو نستعملو لانتيغراسيون بار بارتي حيت تلاحظو هنا عندنا ان برودوي دو دو فونكسيون تي فوا اكسبونونسيال تي. هنا تلاحظو انه الى ديريفينا تي اون اوبتيان 1، الى بريميتيفينا اكسبونونسيال دو تي اون اوبتيان اكسبونونسيال دو تي، لان ان بريميتيف ديال لا فونكسيون اكسبونونسيال هي لا فونكسيون اكسبونونسيال. 1 fois exponentielle de t égale exponentielle de t. و l'intégrale ديال la fonction exponentielle تنعرفو نحسبوه لأن tout simplement تنعرفو une primitive ديال la fonction exponentielle. إذا هنا غادي نستعملو l'intégration par partie. t غادي نعتبروها هي u de t حيت هي اللي ديريفيناها، donc exponentielle de t هي v prime de t égale هنا غنديرو u de t v de t. u de t هي t، v de t v هي ان بريميتيف ديال v بريم، ان بريميتيف ديال اكسبونونسيال t هي اكسبونونسيال t 0 1 ناقص لانتيغرال من 0 ل 1. وهنا غنديرو ديك لا فونكسيون اللي حصلنا عليها هنا كما ديجا شرحت لكم هي اللي غادي تكون هنا، دونك 1 فوا اكسبونونسيال t dt دونك ايغال غادي نحسبو هادي، غادي نعوضو هنا ب 1 سي 1 فوا اكسبونونسيال دو 1 دونك سي او ناقص إلا عوضنا هنا ب 0 نوبتيان 0 ناقص هنا عندنا 1 فوا اكسبونونسيال دو تي دونك سي اكسبونونسيال دو تي، ان بريميتيف ديال لا فونكسيون اكسبونونسيال هي اكسبونونسيال 0 1 égal e moins نعوضو هنا ب 1 سي e moins نعوضو ب 0 exponentielle de 0 c'est 1 donc égal e moins e plus 1 donc égal 1. إذن i égal 1. هنا في الأول كفكرنا نديرو العكس يعني بريميتيفيو t t carré sur 2 و نديريفيو exponentielle on obtient t carré sur 2 fois exponentielle de t. La fonction elle est plus compliquée à la fonction. Je vous d'abord d'autres intégrales. Calculer les intégrales suivantes, l'intégrale i, l'intégrale j et l'intégrale k. بداو l'intégrale i. L'intégrale من 1 ل 2, 2x plus 1 fois ln x. Et la dérivina juge x plus 1, on obtient 2. إلا جينا نبريميتيفيو ln المشكلة أننا ما تنعرفوش اون بريميتيف ديال ln، إذا غادي نجربو العكس، نبريميتيفيو جوج إكس بلس أن جوج، اون بريميتيف ديال إكس هي إكس كاري سور دو بلس اون بريميتيف ديال أن هي إكس، اختزلو جوج مع جوج دونك اون بريميتيف ديال جوج إكس بلس أن هي إكس كاري بلس إكس. دابا غادي نديريفيو ln، ديريفي ديال ln هي 1 sur x. نحسبو لو برودوي،
هنا نقدروا نعملو ب x x fois x plus 1 fois 1 sur x نختزلو x مع x donc on obtient x plus 1 وهاد لا فونكسيون تنعرفو نحسبو لها لانتيغرال ديالها بيان سور لأن تنعرفو اون بريميتيف ديالها اون بريميتيف ديال x تنعرفو اون بريميتيف ديال 1 تنعرفو إذا on va utiliser la formule d'intégration par partie هذه هي اللي ديريفيناها إذا هذه هي u إذا جوج x plus 1 هي v prime de x إذا إيغال لانتيغرال من 1 ل 2 هذه قلنا هي v prime de x هذه هي u de x d de x égale ودابا غنستعملو la formule d'intégration par partie u de x fois v de x 1 2 ناقص لاحظوا هنا مكايناش بخيم ناقص لانتيغرال من 1 ل 2 هنا كانت بخيم على v إذا هنا غتولي بخيم على u v de x fois u prime de x d de x égale u de x هي ln de x v de x هي un primitif ديال v prime déjà حسبناها un primitif ديال جوج x plus 1 هي x carré plus x x carré plus x 1 2 moins l'intégrale من 1 ل 2 v de x هي هادي x carré plus x fois u prime de x u prime de x هي 1 sur x dérivée ديال ln هي هاد la fonction 1 sur x dx égale donc دابا غادي نعوضو هنا ب 2 ln ديال جوج au carré plus 2 هي 6 إذن ln جوج 6 يعني 6 ln جوج لا عوضنا بواحد غنلقاو زيرو حيت ln ديال واحد هو زيرو ناقص هاد لا فونكسيون إلا لاحظتو مزيان هاد لا فونكسيون x carré plus x fois 1 sur x هي لا فونكسيون اللي كانت خرجت لينا هنا فاش ديريفينا هادي و بريميتيفينا هادي و درنا لو برودوي ديالو غنعاودو نختزلو ب x هنا كما كنا ديجا درنا دونك غنعملو ب x fois x plus 1 fois 1 sur x دونك نختزلو x مع x غتبقى لينا x plus 1 إذن هنا هاد لا كونتيتي تتساوي x plus 1 une primitive ديال x plus 1 هي x carré sur 2 plus x 1 2 égale donc 6 ln ديال جوج ناقص غادي نعوضو هنا بجوج جوج او كاري على جوج هي جوج زائد جوج هي 4 ناقص نعوضو بواحد واحد على جوج زائد واحد هي 3 على جوج إيكال دونك 6 ln ديال جوج ناقص 5 على جوج 4 ناقص 3 على جوج هي 5 على جوج و بيان سور au niveau de la rédaction خصنا نكتبو شناهي لا فونكسيون i و شناهي لا فونكسيون v و حتى v prime و u prime لأن استعملناهم هنايا إذا غادي نكتبو on pose u de x égale f de x égale bien sûr pour tout x appartient à l'intervalle 1 2 donc u prime de x égale f prime de x égale la fonction u هي la fonction ln هي اللي ديريفينا la fonction اللي بريميتيفينا هي
juge x plus 1. إذن هي v prime de x. v prime de x égale juge x plus 1. Donc v de x, une primitive ديال juge x plus 1 كما ديجا لقينا هي x carré plus x. Dérivée ديال la fonction ln هي هاد la fonction 1 sur x. ونكتبو هنا alors on a ولا donc on a ونكتبو هادشي. ننتقلو دابا لانتيغرال جي. الانتيغرال من 0 ل بي سور 2 x كوسينوس ديال جوج x. هنا تلاحظوا انه الى ديريفينا x on obtient 1. الى بريميتيفينا كوسينوس ديال جوج x. Rappel, une primitive ديال cos ax plus b هي 1 sur a sinus ديال ax plus b. Bien sûr, le arc se compte différent de 0. Une primitive ديال sinus ax plus b هي 1 sur a, mais avec un moins ici, moins 1 sur a, cosinus ديال ax plus b. إذن une primitive ديال cos جوج x. Le a هو جوج, le b هو 0. هي 1 sur جوج, 1 sur a. a هو جوج كما قلنا. sinus ديال جوج x. Donc, la fonction اللي غادي نحصلو عليها هي 1 sur 2 sinus ديال جوج x. وهاد لا فونكسيون نقدروا نحسبوا لها لانتيغرال حيت تو سامبلومون تنعرفوا اون بريميتيف ديال سينوس ديال جوج اكس. il suffit d'appliquer هاد لا ريغل اللي كتبت هنا. هنا لا فونكسيون اللي ديريفينا هي لا فونكسيون x. دونك u de x هي x. لا فونكسيون اللي بريميتيفينا هي cos جوج x. إذن v prime de x هي الكوس ديال جوج x. u de x قلنا هي x. v prime de x هي الكوس ديال جوج x. dérivée ديال x c'est 1. une primitive ديال cos جوج x هي هادي 1 sur 2 sinus ديال جوج x. إذا l'intégrale j égale l'intégrale من 0 ل pi sur 2 x هي u de x. cos جوج x هي v prime de x. ودابا غادي نستعملو لا فورمule d'intégration par partie égale u de x fois v de x. لاحظوا هنا ما تتكونش بريم. 0 pi sur 2 ناقص l'intégrale من 0 ل pi sur 2. لو بريم دابا غتولي على لا فونكسيون u. u prime de x fois v de x dx. ودابا غادي نعوضو. u de x هي x. v de x هي 1 sur 2 sinus ديال جوج x. زيرو pi sur 2 ناقص l'intégrale من 0 ل pi sur 2. u prime هي 1 دونك ما نكتبوش 1 و v de x هي 1 على جوج sinus ديال جوج x. égal غادي نعوضو هنا pi sur 2 pi sur 2 fois 1 sur 2 fois sinus ديال 2 fois pi sur 2 هي pi. sinus ديال pi هو 0. إذا ça donne 0 ناقص وفاش غادي نعوضو هنا بزيرو غتعطينا 0. 0 ناقص 0 سي 0. إذا هاد لا كونتيتي تتساوي 0 ناقص
الواحد على جوج نقدرو نخرجوه على برا. اون بريميتيف ديال سينوس جوج اكس، غادي نطبقو هاد لا ريغل، ناقص واحد على جوج كوسينوس ديال جوج اكس، زيرو بي سور دو إيكال هاد ناقص واحد على جوج نقدرو نخرجوه على برا، غادي تضرب في ناقص واحد على جوج، ناقص واحد على جوج في ناقص واحد على جوج هي واحد على ربعة، غادي نعوضو هنا ب بي سور دو، كوس ديال جوج فوا بي سور دو هي الكوس ديال بي، الكوس ديال بي هو ناقص واحد، ناقص غادي نعوضو هنا بزيرو، كوس ديال زيرو هو واحد، دونك إيكال واحد على ربعة في ناقص جوج هي ناقص واحد على جوج. ننتقلو دابا لانتيغرال كا، لانتيغرال من واحد لجوج ديال لا فونكسيون الين. الوهلة الأولى تيبان لكم هنا معندناش ان برودوي ديال دو فونكسيون، عندنا غير فونكسيون وحدة فونكسيون الين، ولكن إلا لاحظتو مزيان l'astuce هنا سي de considérer que l'autre fonction c'est la fonction 1. 1 fois ln هي la fonction ln. Et la dérivina le 1 c'est 0. Et la primitivina la fonction ln. Le problème أنه ما تنعرفوش une primitive ديال la fonction ln. نجربو العكس. غادي نبريميتيفيو le 1. Une primitive ديال 1 c'est x. ونديريفيو la fonction ln. Dérivé de ln x, c'est 1 sur x. Là, on a le produit x fois 1 sur x, dont 1. Ou la fonction 1, la fonction constante égale 1, on a l'intégrale, tout simplement, on a une primitive de 1. Primitive de 1, c'est x. Et donc, on a la fonction, les primitive, est le 1. Et dans le 1, il y avait prime de x. La fonction اللي غادي نديريفيو هي la fonction ln. إذن هي ln de x هي u de x. إذن u de x égale ln de x. v' de x égale 1. Dérivé ديال ln de x c'est 1 sur x. Une primitive ديال 1 c'est x. هاد l'intégrale donc تساوي l'intégrale من واحد لجوج v' de x fois u de x. نستعملو دابا la formule d'intégration par partie. v de x u de x ناقص l'intégrale من واحد لجوج لو بريم غادي نردوها ل u v de x fois u prime de x dx. ودابا غادي نعوضو v de x هي x u de x هي ln de x ناقص l'intégrale من واحد لجوج v de x هي x u prime de x هي 1 sur x égale غادي نعوضو هنا ب 2 on obtient 2 ln de 2 ولا عوضنا بلو 1 on obtient 0 لأن ln ديال واحد égale 0 ناقص l'intégrale من واحد لجوج ديال 1 x fois 1 sur x c'est 1 donc هنا c'est 1 une primitive ديال 1 c'est x égale donc 2 ln de 2 ناقص غادي نعوضو هنا بجوج سي 2 غادي نعوضو هنا بواحد سي 1 دونك إيكال 2 ln de 2 ناقص جوج ناقص واحد هي واحد. ننتقلو دابا لي بروبوزيسيون اللي متعلقين بلوردر بالترتيب. Soit f et g deux fonctions continues sur un segment AB. إلا كانت f positif على لو segment AB
alors l'intégrale ديالها من A ل B حتى هو غادي يكون بوزيتيف، ولكن اتونسيون لو نومبر اللي الفوق خصو يكون كبار من لو نومبر اللي لتحت، B كبار من A. إلا كانت F صغار من G sur le segment AB، alors l'intégrale ديال F de A à B غادي يكون صغار من l'intégrale de A à B ديال la fonction G. نديرو دابا لا ديمونستراسيون ديال هاد لي بروبوزيسيون. نبداو بهادي. إلا كانت F بوزيتيف على لو سيغمون AB، alors l'intégrale ديالها من A ل B حتى هو بوزيتيف. باش نبينو هادي غادي نفترضو أن F est بوزيتيف، ونبينو أن l'intégrale ديالها من A ل B حتى هو بوزيتيف. Supposons que F est positif sur le segment AB، يعني أنه pour tout X appartient le segment AB، F de X est positif. دابا خصنا نبينو أن l'intégrale ديالها من A ل B حتى هو positif en utilisant bien sûr هاد l'hypothèse اللي افترضناها. غنستعملو la définition بحال في les autres démonstrations. L'intégrale من A ل B ديال F par définition هاد l'intégrale هو grand F de B moins grand F de A، où grand F est une primitive de petit f sur le segment AB. يعني pour tout X appartient le segment AB، grand F prime de X égale petit f de X. On a افترضنا أن la fonction f est positive، إذن grand F prime est positif sur le segment AB. Grand F prime est positif، إذن la fonction grand F est croissante، لأن la dérivée ديالها elle est positive. Donc grand F est croissante sur le segment AB. بما أن B كبار من A، alors où la fonction elle est croissante، alors f de B حتى هي كبار من f de A. إذن f de B moins f de A elle est positif. f de B moins f de A est positif. إذن l'intégrale من A ل B ديال f est positif. إذن إلا كانت la fonction f positive sur le segment AB، alors l'intégrale ديالها من A ل B حتى هو غادي يكون positif. ننتقلو دابا لا دوزيام بروبوزيسيون. إلا كانت f صغار من G sur le segment AB، alors l'intégrale ديال f من A ل B صغار من l'intégrale من A ل B ديال la fonction G. غادي نسيبوزيو أن f صغار من G sur le segment AB، c'est-à-dire on va supposer que pour tout X appartient le segment AB، f de X صغار من G de X. باش نبينو أن هاد الانتيغرال صغار من هاد الانتيغرال، يكفي نبينو أن هاد الانتيغرال ناقص هاد الانتيغرال est بوزيتيف. هذا اللي جبناه لوطخ كوتي، 0 inférieur ou égal l'intégrale من A ل B G de X dx ناقص l'intégrale من A ل B f de X dx. إلا بينا أن 0 صغار من هاد لا كونتيتي، alors نقدرو نستنتجو هاد l'inégalité. هادي نجيبوها لهنا، et on obtient هاد l'inégalité. وهاد la quantité, d'après la proposition اللي déjà شفنا ديال la linéarité de l'intégrale، c'est l'intégrale من A ل B G de X moins f de X dx. حنا عندنا f صغار من G، يعني G كبار من f. Donc pour tout X appartient à B، G de X moins f de X est positif. G de X moins f de X est positif. إذن l'intégrale ديالها حتى هو est positif من A ل B d'après la proposition الأولى. La proposition الأولى شفنا أنه إلا كانت une fonction positive على un segment AB، alors l'intégrale ديالها من A ل B حتى هو positif.
حنا g de x moins f de x est positif pour tout x appartient au segment AB. إذا l'intégrale ديالها من A ل B حتى هو positif. يعني أن 0 صغار من هاد l'intégrale. Donc on a montré هاد l'inégalité. Donc غادي نستنتجو هادي وبالتالي غادي نقدرو نستنتجو هادي. هنا كملاحظة قبل ما ندوزو لدي زيكزامبل pour appliquer هاد لي propositions. إلا كانت f négative sur le segment AB, إلا كانت f négative sur le segment AB, alors l'intégrale ديالها من A ل B غادي يكون حتى هو négatif. إلا كانت f négative على le segment AB, alors l'intégrale ديالها من A ل B حتى هو négatif. نشوفو دابا des exemples. Montrer que l'intégrale est positive. باش نبينو أن l'intégrale est positive, il suffit نبينو أن x ln de x est positif sur le segment 1e. يكفي نبينو أنه pour tout x appartient le segment 1e, x ln de x est positif. إلا بينا هادي, alors d'après la proposition précédente نقدرو نستنتجو هادي. إذا نحاولو دابا نبينو هادي. Soit x appartient le segment 1e. Donc x راه كبار من واحد. غندخلو la fonction ln. La fonction ln elle est croissante. إذا ln ديال x راه كبار من ln ديال واحد. و ln ديال واحد هي 0. غنضربو في x. Donc x il est positif. إذا الترتيب ما غاديش يتبدل. x ln de x كبار من 0 fois x اللي هي 0. إذا pour tout x appartient le segment 1e, x ln de x est positif. D'où, d'après la proposition précédente, l'intégrale من 1 ل e, x ln de x dx est positif. ننتقلوا دابا l'exemple 2. Montrons que هاد l'intégrale كبار من هاد l'intégrale. D'après la proposition précédente, باش نبينو أن هاد l'intégrale كبار من هاد l'intégrale, il suffit أننا نبينو أنه pour tout x appartient ل 0, 1, exponentielle ديال moins x carré كبار من exponentielle ديال moins x. exponentielle ديال moins x carré كبار من exponentielle ديال moins x. وبما أن la fonction exponentielle est croissante, باش نبين هادي يكفي نبين أن moins x carré est supérieur ou égal moins x pour tout x appartient l'intervalle 0, 1. وباش نبين هادي غادي نحسب la différence moins x carré moins x ونبين أنها positif. إذا نبداو la rédaction de la réponse. Fixio x le segment 0, 1, soit x appartient au segment 0, 1. On a بداو أول حاجة نبينو هادي moins x carré moins x égale moins x carré plus x. غادي نعمل ب x fois moins x plus 1 اللي هي واحد ناقص x. x il est positif حيت appartient à l'intervalle 0, 1. وواحد كبار من x حيت x راه صغر من واحد. واحد كبار من x إذا واحد ناقص x il est positif. Positif fois positif c'est positif. Donc ناقص x carré كبار من ناقص x. غادي ندخلو la fonction exponentielle. Donc elle est croissante. إذا الترتيب ما غاديش يتبدل. exponentielle ديال moins x carré كبار من exponentielle ديال moins x. D'où
D'après la proposition précédente, l'intégrale ديال exponentielle moins x carré كبار من l'intégrale ديال exponentielle moins x من 0 ل 1 bien sûr. L'intégrale من 0 ل 1 exponentielle moins x carré dx est supérieur ou égal à l'intégrale من 0 ل 1 exponentielle moins x dx. ننتقلوا دابا لآخر فقرة في هذا الدرس هي la valeur moyenne d'une fonction continue sur un segment. Soit f est une fonction continue sur un segment AB, la valeur moyenne de f sur le segment AB هي le nombre نسميوه m tel que le nombre tu vérifies regardez bien tu vérifies أن المساحة ديال هاد لو ريكتانغل l'aire ديال هاد لو ريكتانغل تكون تساوي l'aire ديال هاد لو domaine délimité par هاد les deux droites, la droite d'équation x égale a ou la droite d'équation x égale b, la courbe de la fonction f ou l'axe des abscisses. يعني l'aire ديال هاد لو domaine. وديجا شفنا أن l'aire ديال هاد لو domaine إلا كانت la fonction bien sûr positive هي l'intégrale من a ل b ديال la fonction f de x dx. On cherche m tel que l'aire ديال هاد لو rectangle نديرو بالخضر l'aire ديال هاد لو rectangle تكون تساوي هاد لا quantité l'aire ديال هاد لو rectangle هي b moins a fois m طول في العرض b moins a fois m. Donc m تساوي إلا جبنا b moins a l'autre côté 1 sur b moins a fois هاد l'intégrale. L'intégrale من a ل b f de x dx. نلخصو دابا هادشي la valeur moyenne de f sur le segment AB هي tout simplement هاد la quantité 1 sur b moins a fois l'intégrale من a ل b ديال f. Je fais un exemple. Déterminons la valeur moyenne de la fonction sinus sur le segment moins pi sur 2, pi sur 2. غادي نكتبو m égale 1 sur b moins a, b هنا هو pi sur 2 و a هو ناقص pi sur 2. إذن 1 sur pi sur 2 moins pi sur 2. L'intégrale من a ل b, l'intégrale من ناقص pi sur 2 ل pi sur 2. f de x هي sinus de x. Égale 1 sur pi sur 2 moins pi sur 2. Il y a pi sur 2 plus pi sur 2. Donc il y a 2 fois pi sur 2. Donc égale pi. 1 sur pi. Une primitive du sinus, il y a moins le cos. Moins le cos. Pi sur 2. Moins pi sur 2. هاد لو موان نقدرو نخرجوه على برا. Égale moins 1 sur pi. Le cos ديال pi sur 2. ناقص الكوس ديال ناقص بي سور 2. الكوس ديال بي سور 2 هو 0 والكوس ديال ناقص بي سور 2 هو 0. 0 ناقص 0 c'est 0 donc c'est 0. إذا la valeur moyenne de la fonction sinus sur le segment moins pi sur 2 pi sur 2 هي 0. تحياتي ونلتقي في الفيديو القادم.